وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. أول شيء إن شاء الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أنت خير تعلم سيلا خير تعلم نباتلهم تعلم جنة الفردوس المن كنا ديال المكسل كنا جوا من جن خير كتبنا نلقى مع المستوصن يالنيا بس لأن فنفنيا البلاء كتبنا نلقى مع ممل المكسل مع المنتقلنا المنسطر على المحجاب لا المجنة الفردوس لما المجنة الفردوس لما المجنة الفردوس لما المكسل جهنم ما المكسل جهنم ما المكسل جهنم ما على كنان جنجي يكون فلو على كنان جنجي يكون لبن المخير وكلني المنقول تبن خير ولا لهم رب صلى الله عليه آمين. قال الشيخ رسلان حفظه الله العلامة السني الذي أفنى حياته أو كاد أن يفني حياته في سبيل الله ودعوة إلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة صحيحة وقد اغتنم كثير من البشر بثمرة دعوته ووصل إلينا في إفريقيا. أسأل الله تعالى أن يبارك في هذا الشيخ وفي ذريته وفي تلاميذه وفي أحبائه وفي دعوته وفي عمره وأن يحسن خواتمه في الأمور كلها. قال كل بدعة مضلة في الدين أساسها القول على الله بلا علم. كل بدعة مضلة في الدين أساسها القول على الله بلا علم. ثم أردف وقال ويتكلمون في دين الله تبارك وتعالى بلا أثارة من العلم والواحد منهم إذا سئل عن السؤال ورد على عمر ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه لجمع له أهل بدر من أجل الإجابة عن ذلك السؤال وهو يمضي فيه كالسكين في قطعة الزبد لا يتوقف. بكم ولك على نكيمه دول لكم كان لا ولك الشيخ رسلانتي حفظه الله ينكتا مغلفنانتي بون دعوة استفا من بابلو أبلي كومنتو لك لنكنا لفنان بنتالتو نامنا براتتا وفنان فتوت منا أتتا أمونو نيوغو اللي بتيرانما بيلي بورين سيلوكا سبحان الله ناكل اسم هو دي سان سنو 90% باتو 10% ينتي 10% يمين جي بيردي لنغاتو نيني بدانجرلي حسام مبتدي اوتي 90% بيلا بمنتو مونغاكي وبمنتو مثالو اسم من جي سافخام دين كبا فلوت يوتا جامينا إنيا حاجة كولون إيو moro al bosili al jambula mo honti de min safo hari afingin tel isa bulum tahaboji bari sunna mo 90% sunna me bul 10% bila babulo ta mu jamanti hadin kol to ben hafendo le kunna ite ta makay malu min bigi fo min din ko sintanya la wala halo wala haka aske ko me fa ba to ba fo mo le kalsa sunna mo sifa el betenne mal na be ko mo fa khamri a difference ne ba ni hije
ibe ferli mo do ma bebe min ken sunna mo goti e tolu bata kule de mo me ngeno fi tolu aski tan jele ko lo bata sunna ki lo bata bida mo bula hayitin sunna mo gol ajini tilin ala jamin nal te jenne be danger le hasabi da mo min be len ken mari be mo be len ken mari sunna ni na be hay lolli ma fo bida mo ba bida mo hajunte wo hajo wo bar sunna ni na be ha mo len ken mari gelonni bar min de sunno fanoto aborato akurutoto atamanyato ngena bida do mutabul iko me bidatul khuruj bon kun foloto bidatul khuruj inta malo hafu ko khurujo bilamma man sakel kontro ngolo bar mo ko ni yakara mo ko min ikran takara mo ko min bul ibada ku samanta lal na me ko bato mo ko hakke to nyanto ti fa to trom akoto ni ha min je ko ne mu to nyati kana bakande idun kana mu ke la kenyar kaka alasaha abu musa abu al-hasan al-ash'ari mungake to nyantungal krama fangato ababa fatuta anasi kitake min ko mu'tazili la moti mu'tazilo la al-imam al-tramoti alondo anako beto amegante wala bulla ahwala la koluta akata mu'taziliti baratina take hakil dimati fangamati karanabati mu'madi mati mu'malon dingati fasiho talisi balu nimbelen kel batal koto bar asirin sambina noma ani anake nyimman benko beto ani anake nyimman benko beto ala saha afan batalon do min sto nyin kudol ge mbul yinta sahari kudol be abulu abeso ngolto abotano atata abdullah ibn sa'id ibn kullab amila to le madhabuma ahatara min belum taringa taburu wo fam ba be nyin nabulu anata tu mo fluent tema anake ani akrama kutu bar kabra ahmad ibn hanbal le kitabo je akaten nyin fulo do to ahmad ibn hanbal le kitabo ka be nyin complet ko subhanallah to nyaje ko la bulu ka ba complet ko atele marhalatul kartane ma fi hamu fo karamo ko senno ya je ko tule mo karamo ko se no ya jago tule muhoma karamoko ase no ya jago tule muhoma ikome wulu ba ko satru mo be sigi no be satuma barka si no min bel nar lima misal to nar lima al se jigal se ile ali yamadi tika min fanga jago ti abe nar lima ko me wulu ba ko me karamo barari amaro fanan bika akuta sino fo len kin tenkela ibe nekela nyil ma silanta bit altala dum mammo tum mo bulu hanjam aman din tulu ba bulu hanjam amam mustuke bulu hanjam amam mo tum man sakebul altala man da fenda fo dafe minya kona ko ki hankuta ya hankuta wontiji o dafe tiji o dafe fu tiji la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq solman bol bo nye bulu al sol nyanyin awa beten ne karamo famba milbe arabu le jamono kan surtout misra jamono kan habo balia mansake kontro o dronte dino tide o dronte sunno fanantide hab ko nyimme khurujo ke yo ke madhhabu tistadire mo mo na khurujo ke tafsa otide akoton totide asatara mo mimman khurujo ke tanyimbe ku kan dino to nyinki khajahu kharijit nyinki khajahu kharijit o kani nyamane ne de ko be khurujo ke be khurujo da ji gol biji wala be kunyare hasent bari khurujo mula jarabir langalati asfa jama nin sunna mo mimma fantum mutano khurujo ma khurujo nyin tano nin seno tarlabulu emela no inna har kulu se taraje min ke hajo khurujo ti bar khurujo atalamu nyaman dile mumba ngatalamu nyaman di imo nyoko ikarsa nyoko wali si sigile na fulo kuna hatula do mala na bon solo hatula nya har koto bola wali bato akoto wala ta mansoti ikapto sai asino kel mansoti directeur me ya haja bi nya koto bola alle jamano na fulo abibu le kasolala abi kulu foli male me kuno ibon abi miskino be kaslala mo wala na fulo jamano be kusfa be tamala toni go buloma nimbe ku mo ta bon tente nga kungato dino sabo sa kensa kumboto awa nimmin ko sunne mo mate na mai namunya ala fa en kombo te man sunno lo akoto sunno tente dante nin dala munu be ke sunna mo bara la munya mandi sunno ato kama mandi biske fi fanto ala la bulu femmin ngadi ya hay kanda akoto ibata je ni mandi ale nyinte kila la salatu wassalam ni mo haram wal tibulena ya hatije surtout na tatka aqidatu buluti sunno la jenti baris ibe sunno to sun aqidatu lonna be benta aqidatu mimma komo kanen toucher asitana ko nyin kente ko nyinu ima e kimi jabla lonna la imi jafungo subhanallah inyalo kuma mastrinto alla kila alayhi salatu wassalam al haditha lan kalmarum kumoto ako afdalul jihad kalimatul haqq inda sultan al ja'ir ako jihadu beto fismante hatto nyafo man saketo nyigintu ngoyen bo alasaha hatto nyafo man saketo nyigintu bara akol ko inda sultan ja'ir
ibe takhala yale khataka fay do bi na yelta min baro kan nako commence kama ni kan ko me alla kila ko alayhi salatu wasalam kal afdalul jihad kalimatul haqq inda sultan ja'i sultano ya mu jannati min baro abe ay misro kono janne ay ko ki hana misro kono fi ko ki ta'ala pale kono ama fa ki hana misro kono ma fa ki do sakato alla kila alayhi salatu wasalam ko le ki khataka yale khabulo mutaku ni sesinoma ni man sama ila mas'uliyatu bataboyikam imam forsala bar mogol se kumale se kenyele se durubuko se gido le kama hawuru masasa kama ko be jato na nyini fen na fafu intala ile manso makumo ame manso elema ile manso makumo bali ame manso elema ame fu ikrasi tel asitel toro wala sena ke ham sabar bali ya nyinga tenku ibulu yakata khuru khariji dema ko to min be bola yakata ko dema non te hitosu non te isenu mo min la sagale hakuma do fu nyala ila ftele idella hari hidela ke masibo ti hide ya fi subhanallah a immato doli hide barasere lonna dolla puisque hide bola da fe sena fo milen kar kanabo akoto atabataje ateme bono bari vraiment bo kel lo bala akoto yoti na hakilinge ngakanne hajalla sahabetge la dino ibata la jombulula ako bidan wo bidan min ketam wala fil bidan ati dino ento asobasma mumunti ha fen fo ala la koto imam millo ni ngam ko toro de e nyabe fira ko min bela ni lu be ha fen ne fo ala la koto imam millo ina tajama soto nyinkan ibulisa bulula bay ibulisa batalon ka men ni lu kodu no ha fa kal kana son ala to ame ono al kana son muhammadu alayhi salatu wasalam ame ono wa habun bari hato nyakam bi bulu ha sukuro ke kanoti ha betinye bulu ibe baraslen fu ni min bente sawaba mai toje altalal bo nyabola bani akila soso masibo kunto turo ibola kan alayhi salatu wasalam akise ikse fenne fu alla la koto mamillo e kana la mo mola kay sunno ka e kana la mo mola afata finto afata geto aja hangato asi kutato albale gelal kewlu kulbe mutarnga bebulla fa alhamin kisi kunni mem tarnga bebulu imma ikhafa nyala abederin kuni akutantaku nonte kumin ni dino sakhari ni hafu mo nyala ma fa mo hana jahiliyati akuma kan hafungo mo siba fo misal to way ko badana to ni mo ko ma to lante nyala har mi atake directement ni wonta dingirati bar kumo embento sagila to nya sakhani lele nte sonnat ifar man kan sonnan ta tinyari to nta na kuma tinyari man kan sonnat abadan ko durande mo bulu ya kuma mele nyame karsal hafu no mo man bunto nyama to nyabe be santole bele be to nyakoto ako bila ilmin thumma ardafa wa qala مغلقكم وحكوف على لكوتي من ملو إن أبي فرقوا من بلا لنا لبيتو يمس يحلون نصدق فو حكيل ديالم أدولا القانون تجسم ورولا بنا حكيلين خمغو تنبين سوابوما فو كفنو كندو لختري لا كفنو كوتن تنتي كنا دنيا كفنو أكوتو نين لنا لميت لنا دو فرنا ترجع من غدولون علي نونتو مني حاجة تنبي بنتو لجين كل فصيل دنيا البلاتي نغمة إلا فتتونيا لا يبتال تونيا منتو بركم فلو تونيا يبتال جملو asalo kele tele min be karaningati ay sino inin kala mo nyaami nga do staben itele londo man sina londo ma non te min jabuli man nyin lo asenyin di bulu hafu ka sa harante sa har londin te bulu suway batame ko alle kila ko alayhi salatu wasalam non te bataje kumo ke khani non te bataje surtout mo homilun na taham hankuto bay ala makibe ala senyala hakuto hankuto nay mo hola altala hafa fa la koto hanyin be bay alama misal to nyim mo hata ben ite ni mo nga tabe ko nyimme keno alala ite mo holati ni nuske alala nyadi ni lo lenti tabulu nakle ebula lako altala ma hankuto min fo londo mo ho min ge kumala amanyin kare eje min fo la nyente iyale ba fo la londo la kan ite lo de eje min fo la nye ite sheikhu eje fo la londo kan akubar ko ni ma lon ta fo li amanyin ka ala mu lonnal fo lonnante ahigabe atel bi gabe la ko albe fatan na janne ala mu lonnal fo lonnante ame khay ngaflo ko lonnante ala mu lonnalti ala la londo ni tele londo mu kilinati ite mu honnin ite min mankulon iko ko lonnal mu iti londin min jibulo sabula ibatalon kitale londin ni na khasiringe iko ko lonnal mu iti ala mu lonnalti ibatalon so kalta ala londo ni tante kilinti ala ham hankuto min fen na sabata fangaye subhanahu wa ta'ala kila alayhi salatu wasalam ham hankuto fen na sabata alayhi salatu wasalam nimbebe alege kenya la ala kilin ha kenya lo ntulmalo la sabatiro lo bentulma nte fusi bayilama hamin sabata fanyi nyinu mo gola hamma hankuto il bayama ko ha ala senyandia koto hala ko kotota ala mu femba halati ntana suman min be mo gola ha ko bulo be ala le kanofo altala se jero ke kanofo
altara se mero ke kanofo ya himbe bay alama sabe hakke fon fe saboterite ke tolba ala senyanirla ni mo en kaki fere te masogoto mo mi bo embula na hi kutabiti na ala me de mais tay ikun wala bo lava subhanallah bon ni wakati minna ni le marché ni lafta tonyala killing bar folo ala hi kandade ba harina groupe into dol bije atulo asabeleta aqida tutinyarin tigi aqida sahan tigi ahamin aqida amalo asabeleta isa ajiba bil kasati la tambila adu mo ha kasati min tambila ko to ay son no male li avo do mali sa amira nyamina fu isa folba tu fi sa amira batumari man la fi kasa hinne me subhanallah na kilinge me mo tombe ko nyinna aqida to manni fanyaka mo me khanyo kelmen silanta ala مثقال ذره بري كيكو ني من عقيده الاستاخولو اي كيكو تاتو اكوتو هو تاتا اي كيكو دول تاتو منا ايمات غو تالو ايكو من ترمبه من يسفلولو الله كيلا عليه الصلاه والسلام ako abu dharri ako nimmi har min ngageno ke hasunyaro ke ni hain kese do arjanna dako abu dharri ko hara sunyaro ke hara geno ke han atatar sagi sinyana ni nyenne saha aqidatu tigo dolu bije esenona ala kuma kanti esenona ala kuma kanti jabriya مثالتو انين جهميه يتولى جبريه يتولى جهميه وكوتو كومومينو لمو دين كيلات ما دام مسلمون ay geno la ay dolo mingla ay sunyaro la ay fanyala abe fi madian ala kutato e konyimme ala kutake min satoro komunna isimani ka eske kafiru nyimu kafiru te esa kiyo ka kafiru yala na sun tay muta esa ka kombo ko do enfanta betene nyimu mu'minol hara ala kuta ame ku kala ila imila sumani keja hode subhanallah ko kenya boni hamo de sila ben fola ko halima ni alama nin tauhidu tratibulu hali se geno ke se sunyaro ke se do arjanna mo hodan taja adun ni aqida tutugol be dinte mela ngoyna hangal ko giyasto puisque malu ni aqida tutugol namu malu nabi hadithu to sagila hamole gijo masgala adu mo min be hadithu to sagila hamole gijo masgala yaka kanne hageno constance fo mo hoye yaka kanne ha fa fan ka junubo be se fe kanne yaka adna ha fa fan haditaidi min saita la ha ko geno man nabulatende akoton tende ko ni ha tawhido ke be tar janna direct arjanna fana marahilul lama tahanat arjanna misal to gen ke lab se dunje nafata tawhido d'accord sumo se dunje dol minay dunje bo fala se dunje ani sifalu bara se dun tuma jama mo dol bije ila ki to banta arjanna direct al muntar la mo hol kon la ba dol bije se dun jahannama fa khana ta arjanna alla kila alayhi salatu wasallam la ko ni minga ke se do arjanna ko ton tenti de ki se do arjanna direct ma ko mo ko ton toti mais ki se do arjanna ko to arjanna mi haram yema bari isero ta atko sta to no tal jahannama tilkil namba tilkemel mba sanwuli kilin mba muhammadu jedun tilikilin nin jan sanwuli kilin la hakili na hakili na be jam folo mo ala fo ko inde atala arjan hadithu fembe na limi ngay sedu arjan ate qaidatu kilin enta mo ni bi jam ata allati alayhi salatu wassalam la yadkhulu aljanna المنان او القطاط او النمام نمام ميدون ارجنه الله كيلا هو تكتنا عليه الصلاه والسلام كنا نمام ميدون ارجنه بون نافساي نمين نينكي اسدون ارجنه انا تو فنان فو حديث فلي موكلين هاكي اسم مغصفه انكو جي استجنه الله كيلا حديث دو فو كن من بارو انكي اسدون ارجنه حديث دو فنمين نينكي اسدون جهنم موكلين ناتن فلو بيكا فاتا فلو بيكا ادو كيلا الحديث الساخر عليه الصلاه والسلام با فلو بيكا اسالون جنا بكدي تايلا بالا اسدون ارجنه ابي مولنا arjana ida kalula mo se do arjana mo la du arjana mu'minu na fata mu'mini aka ametu jahannama akoto asalban arjana lama bad ni ma fo ku mo ya ska mo yenye na sunyaro ni n'importe quoi même min kala tawhido sabe fasele atiko so le mira asebari ni no kuntu ase nambaro to te habla lin kel ma sabu so toro bora ha ha hankata lim musul ma sa ke toro ha ha hankata lim dingale mo asi kunto wulba ko man diay ase mo obla nambaro ko beto munna tawhido babu na hakili donga infuyente hadithu indolu bije mo do biga samalon londin tabulu ha hadithu kilinga fote ha nya sifaku ha be mo le kolma na kilinga nyin kotonte ko karsa 30 ans mobili karsa ha mobile no yo lo autoroute ka ha accélérateur digi abe tagala silo tilindi mo le mobile no se lon janne mobile no selon nal site Carrefour la sila ko la do bole janna do nal janna do be bole janna do bi koma jom folo be tambila ngaka tammiadi manke tu bol janne mo mobile no la tati akoto figi hato londo into nin ko nyir jurumati honka isse bo into nyaadi sa ko buluma londo la joti hanate tout droit
hadith kilinta hatta yugus fe bel tahari na kilin ngasilan alanya ya min Allah kila kula alayhi salatu wasalam ko ballighu annu law aya dol ko mo kan kawando mani mankara no o man saha kala nim hari hadith kilina laysa la tambile bari ala tambile tambirnya makilin afulan yo hadith koto kono kankilu hadith kono malu min se koto samangata ikan yifasa ma surtu ni do hakko sababu lala do hakko al perdala mo a trompele kan soyilto bari sanu nala nimi nga salje muta ya salje muta nya tobe ya kan fla sali alla kila alayhi salatu wasalam ya fem fen sali ila do asjabi ya fem tara nimi ngi bari nimi tati bari nga ya ha kon tal sey jumbo khafari yin sifalu ese il faut basinte nimi nga shirko ke hadith al tegeri ngilu satra ko to kutanta la foni bari hatula hadith ul tala kana ha an hambi ngonto alko mo holta tigo busitama ya mo bla nambaruto ثم أردف وقال أنا أتى ينبلا لكم مكان كوكو ويتكلمون في دين الله تبارك وتعالى بلا أثارة من العلم إذا كمل على الدين أنتو لند فستن تيبلو شيخ رسول الله كمل أقول واحد منهم إذا سئل عن السؤال ورد على عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه لجمع له أهل بدر من أجل الإجابة على ذلك السؤال وهو يمضي فيه كالسكين في قطعة الزبد لا يتوقف أكوني هذا كلمة ينكينا لولا نمبابيلتو إبيبل من إبيت إنغابيلتو أكوني هذا من ينكت بس كمول سبول حاجة نكارو واني ينكارو حواني سبول تنسي براملي لندو من بول بلو أنت تلبلو ناكل ينكارو ميواني ikana mo wolfo dari alu nyininka ikana mo wol daral ne mi ngi nyininka isa gabi ta min longato bari ikana nu ko le me nyininka roma de parce que ni nu ko le me atama mum bekela ni mum min ka nyama doron aman ka nyama koto munti akoto tene kuy jene jabiro min ka hadithu fasa isa kuma do fasa sa koto kutala bo itale mo ho nyinu ni khanyi fo itema kele nambar kutalti o be hat o lungo ani nyinya bo hatta dem londo loma ani yiro ne khibrato ma wonti tabli ta nyin jense illa atati bu nambar kutato na kila yake bul nambaru yani ha kuma min foto nyale mu bari ha fo mo mi de nyille molti ni ha fo nyili yese tambina ne lale isa ku tal bulato lon na se nyilu yukhdari asila saha hadithul munta sahar ban ta fo le nyile ban ni nyinin kata kudo ma mo ma afuye ya min lo ate sofo ni haje fana a londi nim bibulu misal to londo bibulu hab kisi jabiro keno ni se jabiro min keno abe sahari ya khalo ko imbe sahari jabiro ani me jabiro min misal to ni je ko dol ben tamisi roto halon dol nya Spanya fon silanta won silanta ko ngote mutuno militanga hitanga ninga da kitabo min fa kono ko berko mo na folo la tala moti obe bata ko ngoto ko bari na tala sa misino ko ni dum be misino bo ko maja malo ni fo mo hol malo bari obe stambe ba hada malin al tala se mo hol play place la bon ako famo tronte alma jurbo khafar la habarka la ko to amin fanam fo alma sabat lonya nim barkanta lo tan barkala la to ako mo na be france alma mo fen na be france قراءات مل بيبلو اسندو كفما تون دكات الهادي بلو نكا نكو مكوبالت بون اكو باسنت كوني ني كارمين كاتن كنت في كن سافاي نازو ngala nko nko nyi ngado bi nko la fi nya ako bاسنت kan nyi ngaro dam ko ngana whatsapp la data whatsapp la nka nko mo hola kito munti min dun ta misiro ko na hatara misiro embe lori sanna bije dugula bije mo hombe tambila dugula sallalla e be lori be salkan kan na jigi salulum ayelta sanna mo mo taraje adun ta saluto ya arkan ahal ma mo kam Allah akbar ya haru hala akbar ki haru ko ki honna ha ila wuli ha suyudo ke hila wuli ha suyudo fulanyo ke hila wuli atul ta hilo al ma mo jar fo be arkam fulanyo ka wana tisigi nyinna talon le mal hab ko jar fal ma mo hisigi to mena tatra mesal kan nyimmas nyibal saluto ben nyadi ngal sama faida milti tamman jabiristo bon anatena jabiru fulalti jabiru folo be sakhari bar fulan nyoko ako nonte atigo ha kenya almamo kurata trambe sigiri atana ala rakan kilingati après hanadun ana almamo trabe sigiri hatta ya afana hatta ya tani almamo hokorenya bon ko ila folo en ko masha Allah ko mallan ko to wakallen ko hadu fulan nyoko ngata alma ko mo be sallal almamo ko man ko me wulino na almamo assalamu alaikum ki ñenti ko na def xalisan najere
Non, question la monti, man ça ligue, nga question la posam. Nga question la posam ta masilan ro. Bon parce que question do le molti wolu ni bol nya bol hatare be ya do ni long figi hato. Bon, misal to ni ko koni alma ko ho misal to hay halto ni alma mo kral salla trembe sigri hanar kan klingati hadu hayis galma mo fe. Wonte ku sabatin ta hatugo mo ko na salo jene sita alma mo talale ami soton alma mo fana alma mo ko salam ale. Voilà, bon ni ko bon ka hawli han kan na tarma mo trasigiri me so into a Kenya into thing seno Kenya dol se tarala Kenya ko tal seno tarala min manke Kenya anti bar Kenya folo me so ngata la halu into lo ko fa ba no mi to embalati no ante do malo va ande te lo alhamdulillah wala ko nek ma so bele bale ko endeleti wala ko nek ma so bele bale ko endeleti yo no offensive ala mo so to mandi c'est possible il sebe to tege man question sifa messi nyakli c'est possible il sebe to tege ini ya ke sur Fawzan di sebe to tege ne man question sifa parce que keman di kula ma keman di kula ma keman a customer di betin a customer di a betin ne alin yinin ka kana son bani yinin ka amil lugati halasi ila no kasabula الشيخ كو الواحد منهم كي سبغوا دو تريتو اذا سئل عن السؤال كنيه ان ينكار لا ورد على عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه ينكار صفه ان تسدنا عمر ما لجمع له اهل بدر كاس بدر نقول مدي بين جابل نادي إذا دو ترى إيه ينكارو دولا أخذت من ينكارو تفافات iko me ni xamuro ta ber forme ri gonto kuntu ni nyinin kar sifa ina ta sayyidina umar ma se badrin gol ma nyinin ka be asima din hima nyinin ka kombe mutala nyaadi atastam be tamilo ha jabul jenti subhanallah qul inna ma harrama qala ta'ala qul inna ma harrama rabbi al fawahish ma dhahara minha wa ma batan wal ithma wal baghi wa bighayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun lonna dole ko ayonto ko hafen fo ala la koto ko ala la kote nyin haramte halalta non ta ala kote non ta ala betenne ko nyin ngabun hasa shirkuti ayon na tartibula atala ko subhanahu wa ta'ala ako qul inna ma harrama rabbi al fawahish ma dhahara minha wa batan fen wo fenna la kurunya danna tambita sabon ko fuhush قالت على خفين كورون ولنكن مارين أنهني على حبي حرامله هرا لنكن مار والفرن مسيب وخبون أنهني فرنت بس كلنكن مارين سيرو البتستويلا لنكن مارين يبتم مغول النجين لنكن مارين مغول من خاني من كله بتخاني كله تلين كيو بيسابود كومينوتي من تنيار سوت على كتو دو بندالا فونيا جاري نيا تفرلين دولا خنافر وقاها حنناري خناكو إندامته إما مسول تيم نون تكيل تيم فرنك نيم كيلا تطود ندنمو فنين كدول هادامته ninga kurtol diga ko matola fonin ke dol hadamta ninga ko sale hake ko amerique fonin mo dol hay be damta danim mo koy ben damta la habi communauté ni lu me so nyinto ni hake si nene ma jele saxale haradin ninga be si le saxahi so bel puisque ante diar mo koy mo malon kuti etel tata sa mesh inatat etel tata sa bara ñoko ya nim fem fe inatat la dugo ko awani mo koy men jene lenken ma dhahara minha ñinne ke lenken marlalti anin kula folola o ma batan ani min fana nunta wal ithm ani junubiko isa junubiko minke abini ala tema isa junubiko minke ala kuto minke abini ala tema wal baghi ani isa ala kuto minke yandante ya minke mo ilmo nyokolma da fengalma nyintin al talten bari da fengalma junubol ma faranti ala kuto mo bari nyimbini da fengal tema bi ghayri al haqq adun tonya tante ide min ketate ala kuto mo ma fa kumbo kala biske tonya be mbulu har yanda mo fara ni yandante ya kelte golmo tonya imake tonya kan o fara be marché وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ننت الخف لك فعلما أمن دليل لجيجي كومنتو إتحكوا فلك فالتراموت أنا تبونو شركوتو وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ننت لحكوا فعلى لكوتو المملو على لفتين على لحينفو على سبحان الله ناكلين يبا فلفلكو مثالتو من سكن على المنستر ولله المثل الأعلى من سكن على المنستر منستر نيامبورنت نياونيا ننت من من سكال منندي أمي خانينا فلكم من سكال قطن مهدوية كوي من بين لا أبليكي لا مهوين بلو من سكال ماف بس كهالون لو سيتا من سكال ما كلمنتي إس
فنوسة من سكي رافع أمي خاين فنيا فرمان سكي منا ناح فنيا فرمان سكي على أمنتي أكتو مغولو إلى نياتون غولو حكي ما لم فنيا فيه أحكي تنيارين بالي سافو بيسك حالون كونس كان سيمبات أو على منصور دالالي مغبالو دالالي يا مغولو نابي تبو نياري ناكوتو على الخيل بيدا نيتكو كي من فنيا جي ساتل من فو على ني إسي على ترجي. قال الإمام أحمد حدثنا أبو معاوية أحمد بن حنبل أبدا ينكتكي بابرك ما تجوك لا إله إلا الله ها ألتلا حدينو كون لك سينا الحمد لله رب العالمين. حدثنا الأعمش عن شقيق عن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أحد أغير من الله أكو فنتي من كيلي حالس فمن كيلي حالس بون أن كيلي عليه الصلاة والسلام كو على لها كيلي في البيت وقولات لها كيلي دا في البيت سبحان الله سيبادو لكوتو أكفنوكو كاين بون نقول سيبادو لكوتو فنانا تكاسي فوما لنا إلى كتابته جاء الرجل قال الرجل كارساكو سيبادو لكوتو كن يها مودو ترى إلى ديمبا دافع بالسو منا مثال توا إبلوري كن ساكو وتقال يها مودو إلى ديمبا ترى إبكودو لا ساكو وتقال الله كيل عليه الصلاة والسلام أبيني لميكا دون كبر كيت الكيليا هقولي أكون تلكيليا هقولي إنتات أكو على الكيليا هقولي إنتات مولنا تسجيل على الكيكا وندلاتي توني مفن كيليا من سبحان الله ترومالي إنت هم هو جمانجي مين كوكو كيليا مني مين سابق كون دي مسافر تالتة نوالا أنا فلو تالتة نوالا مبار مسافر تالتة نوالا مسافر تالتة نوالا أهم هو جيتو تروما أكو تو alun tuje nga wanyero ke piske wanyar la ben tolubulu amatral babula da kalo bala godo babulu alun tuje nga wanyero na hakili hadolle ko fonyala wal satule konin kulle bala kila ya dala bibulu kuma la bawulto walla sire de marshke hata je lesta moto be mil bijan musumalto walla mila kila lalti wo mo dolubi ibe balu kam basul basu bar basi jakuba na hakili ni man kulu ala si kulu dani be sila gaburu ko folo ita man godo yinke fenti fo ala kutaran ita malo fo c'est-à-dire imeni calculer hara ngalnya silanga la hakan ko beto kusibento bari wo boje folo de calculer que puisque alnya silanga wonta ala na fala bital na fala ite de ko nyilu kele sufo mi le kete kete kita musti imalo ko ala boti ni jangaru ni temate ila ko tinyata ni musolo mi la tele kenya la jangaru ni ngabule to sta puisque kenya musolo kenya ila ko fulal jangaru ni foninkia fongo kendia ni foninkia ni botaje foninkia botaje jang kendia botaje kenya ti jamutu mo kenya ti nyawonya ke fana ne samboy na samboy ala khajangaru nin na sarta male abeto do homa ahalas ha me afanga bolen bulu na hakili yelwa ko san sabas ken ko do munti ime silan ala nya kana kudo kila subhanallah ini masila ala nya ko be sedna bokar siddiq silan tanya nya min radiyallahu ta'ala no mboto silan nya ko be ibuli sa kan silan tanya nya min ka kan ta masibo mbe silan al tala kan ta nya hankata subhanallah أكف لذلك حرم الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا حكى حكوجه ولا تون كيليا لا حكى حكوجه ولا تون دين باي على الحاده أحد فين تعال أنت تعرف فسلا بربا دولة تامو كي كان سام كيني على الحيندا أحد تعال دولة تامو كي كان كي على حالونك كي كان على يني أني سبالو فين وفين نابت دولة لمسو منتي كان على يني على كنا بخين هم دولة بار مسو منتي دولة نامونتي دولة لمسو منتي دولة كي منتي دولة كبار كي أني سبالو كنا بخين هم على تعال مهوين كيليا تفرن بكيليا كني ولا حكى حكوجه ولا تون بيسك أنت في فين سبالو حكى على تعال لنيما يدور موتي جملهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث بخاري مسلم ولا حنبه أقو ولا أحد أحب إليه المدح من الله فم فننت جمع تقرأ حديث منها ألس ولكن سافنون واتو بي نينا تكيب التلا ترى كنا تنبرغون سمارجي كنت في لو بتنتشفون الكلام تقفله إنا بكون تفيله فلا دال بيلا نعلى بيلا من سلامها مخول بلارين بيميلا مخانو نهكلي نياجي إلى يامين نتي يبدون نجوا خيطو إن خاجوا من بدونا وجارا لين يبي وكان تا أوبيتالي حتى هم مخول ترى جيلا بو بتبلا كوكان تا بتبلا يبتر راكو برانشي بقول نيدا لو كنت تخري يا هم مخول حاله لسه أبيتم كن يلو مغراتي لتتين حتى لو كي هابطوا بتنياما يا جنسا بل كنت في الليني ناكلي ترى غوركو كنت في له أنت تتبابو يا فاير من دانكم dana kotinya subhanallah imi hakilo leja tibabo do wolbe goro dili mani dinga mega haram tila tibabo le ngami jawli be mo hol dinga mtelila lam tarnya fulal bibu imma hi kunturo gargasa ina mtilate non te hi hakilo mtela abekili ni tuta je baram talilale do mulam tarnya la te ha hakilin tanya furti bulu do mulam tarnya te ha kumuto ko halam tela jindinya mambila nyum balam ko lam tarnya fulo ne bija ay mo man kisi maja ni min le ta kisi maja bi ta talaja ni hi dinga tugang ahina fanya wonya
أنت كل أبدا يكون مثل ما جمانوتا أكم متين أنت كلين تفوس أنت كلين تي هو من ما كين كين تاو فنانتي لأن كاين فنان نادين لسا تبابو جيما تولو يبول ترلج تبابو جيما تولو إساتر وولو نيجي بيلا مولجي أمسمان كيما إساتر تبابو ياكوب بس كني من لفتة نتبابو ياتفلو هر من لغون تالا سابيك ألكو يحالة تبابو يالن كنا مارينجي أكوتو فتفيني تلو فيني مو وولو سي وبلبولا أو ما يفرق من درك فنسي ولا الخبيثات للخبيثين التالا فين كورو نينو أسي بواني فين كورو لتيما أنت إسا تبابو ني وولو جال حالا دوما هذا ما نفوي من سون الحالوت نمين وولتا أفن كتبابو تي حتى ني لا بري أنت مخولا دي فني حاجة فتفيني كو أكوتو نين فيليني أفن ماتين نينا أتولو قولين باين كاتبا وولو بلا لاكو كاتبا رمتك تبابو تتكلم تبابو بيتا كولي سبحان الله نمبيها اللي ما تبابو لن كنت الكن تبابو ياتلن كتا يكم ياتلو نين وقوله والإثم والبغي بغير الحق قال السدي هل ترى لكم كان نينتو سدي كو نين كوتوتو أما الإثم فالمعصية أكو إثم وكوتو جان على كوتو والبغي أن تبغي على الناس بغير الحق ومن غفصر نعمل نسان يا بخم حولما وحاصل ما فسر به الإثم أنه الخطايا المتعلقة بالفاعل نفسه bon min kuma sta kama ithmo barake la fangse minke afangato akoto imbani ala tema wal baghi huwa at-ta'addi ila an-nas ibe min natamila maqol ma akoto min kalma wala fa harrama Allah tabaaraka wa ta'ala hada wa hada altala hinfulu bi haram wa qawluhu wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultan wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun ay taj'alu lahu sharikan fi ibadati akoto ala khaf lak fa'ala ma batuta wa an taqulu alayhi min al-iftira' wal kadhib min da'wa anna lahu waladan أني الهفنيا لا ألتلا الهفنيا فعلى كوتو دين الكلام ونحو ذلك مما لا علم لكم به كما قال تعالى فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به أني سبحان الله تعالى النصارى له ولا الفنيا كم أبو بيتاني اليهود له النصارى له عيسى دم من يا ألتلا اليهود له لها أزير دم من يالا الإمام الباقلاني أشعري لترمو بركو يا باترم بابو بر أشعري لترمو لنالو إسلام ما هم كتني مالفو إسلام ما هم كتني مالفو بر مخالفات استعمال فنان ترم بابو الله عقيدة بولوما صفاته على صفاته فسان أكيد مغولة لندو بابو الله حكي له حدي أحتري مناظرته تو حسيا فلشت من أواتو من سكني نصارى له إلى من سكن لفتح مسلمو لنا الانفيتي ألكو مسلم يا من نخوي نعلا إذا إلى من سكن سكيلا بلا مسلم منصور ما كل لفتح لنا هنا ديسكيتي أكو تحنا مناظرته كن من سكن نو سبحانه أسي الإمام الباقلاني أسولكي حكيم من سكن دويا أبي جنايسي لا بريمير مينستر بوتا حالبين ako bari kila samto ni la fongo inu ani la fugula ba inu fongo kibel bolle ko man sakenim bel nakno akontu le he kila le kitan tel mali salatu wassalam min be kortar mo beti adina nati min be sinan dino beti ntolla ntulma lon nallati ntol sam masritan ne nin ben man sakel kontonna nin be jam fanan sem nin ba man sakel kontonna ba kontonna tan non tanga sagi ntam delegation wal timim fatantam man sakela min aka habunya ministre dun da ha taw man sakel ko ni mo ko balti ko silu ban ka hada ako bari ko ngalon ne ki tolmi madig ñun dun na man solo ni be jigile ni be dun si bitile hawru kon akon min deni le ben kuma sifay nate ñin tawru kon nante ko ko bar ko da al da to ben ala hala sutuya mo holoti wala ke nabe dun na asibiti forcé الإمام الباقلاني سيتا دارا نعملنا أحدا كينيا جي أحالونا كم من سكي سيفا إلا دانتتي بان تلفون إلا دانتتي نيل مم فيرتون إلا دانتتي أهي كودي هي تورا كولا حدو هذا لو من سكي نعكو من سكي فاتا دي مينغلا من سكي أمين نيني أمو سطالا إبولتو إلا لنا بوتا قصي سودو ناتاكا أكاتل ميسين مولو كاتل با الفان جيري مولتي الفان الفسيا مولتي أتول ب أكاد حتى تولين الها اليهود مسوفتو النصارى مسوفتو أتول ميسين مولو مسلكم ومرفتو لما من باقي لاني كوكو ميكو سيمبل كنا نحن آمنا بموسى وتزوجنا ببناتكم وآمنا بعيسى وتزوجنا ببناتهم فإن آمنتم بمحمد لتزوجتم ببنات محمد عليه الصلاة والسلام أكنت للإيمان يتلم فنقول لميل موسى ما أقول هاكن نوتا اليهود مسوفتو لا لما نتا عيسى ما ولكن نوتا نصارى مسوفتو نعرف أن لما نتا محمد ما عرف أن سنة مسوفتو
ok kay ko nyil men e ko man sake ko ni may na bojan kasa na digo nyaki akuma na to bam ko ni may na bojan tura si gambe nya xambi ba ministre mi fon ba mi no fo ba to wuli wal fatra ba to wuli silana hare le lon na li ba to kras ni khali ba wul baqi la ni tuila jamano kanu puisque lon mo do bi jay nyal tom bondi ne jabir si fayl to jabiro na hada me bina lati nyabe bina lati satra akoto na ga fo be sal to tennamu baray bu la don ko na waxato awal tala ha fanan ketenne ni sifa sama sama le bije minna ta ani munadaratu la ma yana ta man so mutu waxta ta to talaji abetenne aluga fem fo ala la koto minte mo se ani la photo mori do benta ke siso do benta ho ko bay halon ko me photo ko adungal fran ko control mesdames tema la kila li sram matam fatanum kala khibaro kabra nyam kayfa halukum ali khibaro be nyala man so konton ali khibaro be nyadi ila ko dum be nyadi ila dimbaldi bije idingal li bije o diminta o ka en ko barkita malo ko nyil me photo ñu la senu ne photo ma ko barkatu lel ko mu kaw kuti atul khala nasara lonna le senia photo ma hadinga dem be dia alala fayda o fanan ko mo la تنون انت بيسون قال تل لون الكل حسن نفتوم اتل بدي دم من ديال التال سبحان الله ايتو نيا شنتال ني دليل فو انت مو في لي بول شنتان لا كراتي حكيلو تينال درو هيتو جانا ني من سبتي انت مو دافع مي سي لكوني جما والله استغت باسكو تلما جسفن جمال جيتو اني دا تو غول ني مو كالان كيلو اسكي تكني كو ني كو المتر نكوتو ني تو نيانتي بري ساتر فنيا فوندالا merci bangé tege de banja mo wala kuni ni jamma mo xarta de ni mo xarta kendeke ala la jeni so kan ten ko ala so te mi bangi de mangi de ko amena ko fo se tije ben nalo fa awa alum ben soma ni mo ko ibel baro khalsala alenne ya khasson ntoje ko en toten ngay de jeto nyati e to nyanya ni ka ban ham bo be kere e to nyanya ni ka ni nga fenje lumina min ni taklinte mbetalo no fi ni la muku saharandi bayita ko le city si ñu ko yalla xam ngol ko ngotat mbaba saketen mbemba saketen wol me fili wol me tanta subhanallah na hakili relation min bini baba tema nyimu baba yalti batu kunti ji min bini bemba tema nyimu bemba yalti batu kunte min batu ko na ta kida le batu alayhi salatu wasallam antala ahi baba da ahawli lulla fiye o mum minti ye akila ki wala lulla fiye o minti inu sta kila lulla do iba tabule ni mo man janyaje fita min jijam fola ko kika bata fili mboto nyimbata firawna al kanta mbesilandi musa kana la fili puisque ni ko nan kelmata mo yana tabtu hambi kibe ite be fili rinne misal to nyim foli yente ite hanyi mete menya sifaina ite ko ko nyim fola be fili rinne mboto nabi firawna habin fo musa ina joti al garabla musa ko da ko mesilana musa kana la fili donc ni mo hay fo mo mesilana kana la fili ni lon dinti buli nyin kuma kan be musibo kan alti mi se jahilo tromper ko mboto tunga ne jan kana fili Allah سبحانه وتعالى قال ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين الله سبحانه وتعالى أجيب محمد لما عليه الصلاة والسلام الإمام القرطبي يفسروته أقول تقول أي تكلف وأتى بقول من قبل نفسه أقول حكومة كان دو فابريكي قال محمد حكومة كان دو فابريكي حكومة كان دو تبين أفعي أنت ممي ألترى من فاين ألتركم لأخذنا منه باليمين تفسير القرطبي ديفرنس بيجي أني ابن كثير لأخذنا منه باليمين أي بالقوة والقدرة قرطبي كون سامتا سمبو أني نولا أي لأخذناه بالقوة أكون سامتا سمبو لا أكون أنت من متلد ناها كما فو من تنتلاتي سامتا فنغالا قرطبي كوتين ثم لقطعنا منه الوتين لقطعنا منه الوتين ولم جلوت من صندمي بدنغلا يعني نياط القلب صندمي بدنجلو منا أي لأهلكنا أكون سافخة وهو عرق أينما عرق يتعلق به القلب نيكو عرق ومو فنغولتي ني فنغول موتي تارو من سبوزا مغولا إينا لو سيجرو دون هابو نوما عرق والمفاسود عرق عرق عرب لك بومباري يسكل مغول وقت دولكو إسنو عرق كل عرق تي فسرو إنغا نياك كومو إنغا نياكي ما فتح كسرة يا تنبياتو يسجل مغول كوما كانتو بارو كوتون تنتي ني تادا من كوما كانتو نا فسرو ناتكو أي نا فسرو منو فسرو كن ناكوتا بنا تادا كي عرق تي حافسري تارولا مبوتو كم مانكيني هنا نا حافكو عرق أنا حافسر فسر نيالا نونتا كوكو عرق حافسر من فسرو بيجان كومو من فسرو بيجان حافسرو لا ولا حاجة إذا انقطع مات صاحبه قال ابن عباس وأكثر الناس أقول جلون كنت نمو وصف عليه يقول
يقول ابن كثير يقول تعالى قال ابن كثير قال تعالى جنا فلجا ولو تقول علينا أي محمد صلى الله عليه وسلم كنا فنيا كنت حالنا معاذ الله أن يكون محمد صلى الله عليه وسلم ذلك لو كان كما يزعمون مفتريا علينا نم كل محمد كده كم مغلد من فلك كافر ما كافر حتى رجل اللي جابي كانكو ملكو كو افتراء افتر على الله كعبه من فلتن كو يكون والفلا سبي هل كيلا عليه الصلاه والسلام لكو دو يا كيلا يا كيلا لون دي بركل بني اسرائيل نقول مثال ده انا ساي كيف بقولوا فلا الى مغول حج توما يك مو ني كذا فكلم بلوكو باتي كانكو كو يفهم ببن دي اكوتو من كتكيلا ولا طالب ولا طالب ولا طالب يلسي فهم ما يقول لي انت انا مثلا كيت كيلا ولا فنانتي ويتبو يا تقول تبع ابو ياتي حكيلو فالله حميل كندالا اكوي مي مك كافر بافر نعمل كابي فنيال تو بنك حترا نمبلو فزاد في الرساله اكوتو ني محمد حن كتو نيالي كابي دول كفلا كيلا من دون تابلو وما او نقص منها ننتهى دونه على أو قال شيئا من عنده فنسبه إلينا ننتهى فندو فافنتو ومن فاين ينفو هناو دم بدي على لا وليس كذلك هادون هاتر كونتونا لعاجلناه بالعقوبة كن سي حنكتو الكنياي ولهذا قال لأخذنا منه باليمين أقطو لأخذنا منه باليمين قيل معناه لانتقمنا منه باليمين أقطو انسنتا سراما بلوبالا لأنها شد في البطش هاتو بلوبالا تخفين متا أتلسم وقيل لأخذنا منه بيمينه فسروا دولكو كونسا متابلو باما وقوله فما منكم من أحد عنه حاجزين فما يقدر أحد منكم على أن يحجز بيننا وبينه أقوم غدونتنا للسطلة من بيننا فتنا من سنة نار حابون بلو أمغن تستلالت حدنا تيما إذا أردنا به شيئا من ذلك نلفت فن نلفت من فتة كمبو كلال موانتالتو من سابون والمعنى في هذا بل هو صادق بار راشد كم انكتو مبوتو محمد تنيالمو عليه الصلاة والسلام مهني صلى الله عليه وسلم راشد تمندر لاني مالمو منا على من ينكالا بس على من ينكالا ولجو تاتونيالي لأن الله عز وجل مقرر له ما يبلغه عنه قال لك قال ترى سبحانه وتعالى في السبت كيلا بمن نسيلا لكوتو ومؤيد له بالمعجزات الباهرات قال ترى محمد سوتني لها كوتو هاديمالي لكوري لفمبالا معجزة البمبالا من كتاب ممكن فوق على هادي من مكاكي والدلالات القاطعات ان دليل لكون ترغل المؤمن من كتبونه لما كنا كوني مسارين سهار ان شاء الله من على يند النجن هترفتوا بتسي الله سبحانه وتعالى بآيون كرنا درس بروشن بعدم تلاما ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ ظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. سأل الله تبارك وتعالى أن يحسن خواتيمنا في الأمور كلها وأن يرزقنا أن يغفر ذنوبنا جميعا ويثبتنا على الصراط المستقيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آمين. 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك والسلام والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم رب العالمين. وعليكم السلام. Alhamdulillah. Alors, selon les chefs, ouais, futur basi. Détail nous, benga ira don la mila ko fete ko masakira min invité. Voilà explication. Afako Nabila Musa al-Qudani, Nabila Isa, Yahudu tani anasara time. Ila même futur n'y aura pas. Afako misir mo balare paletul mais anasara futur bon. Voilà, qui introski tout à fait, tout à fait. Mais son, voilà, il n'y a même fois, à Coco, introsong l'état, Nabila Isamanis, Nabila Moussa, tout le temps que tu as, voilà, tu penses il a morolta. À tout le monde, tout le temps, validité, à tout le monde, ton gars là, voilà, à Bahara Mouya.
voilà allemand ton gonna Muhammad alayhi salatu wasallam voilà allemand on tata voilà au point qu'il m'a ani fula njogo empana afoko même il a mo ba to même dimbata iko wodin gara fula akoko muso ay muso jama kan kay nyi haram ya tal mala ay muso jama ma ko nyi haram ya tal yo ra question même poser ma foko imam muso nda ko to lal ma mo lu non na wol meso nam na to meso muso fula njogo ma nam hasan to mal ma mo tal ma mo hasan hasan ya mo nam hal ma mo le senna le ko ni muso kan nam voilà an kay dina ko be man ay muso ma don ko mu ka fast nya obem ba en asi de men dia ala ito ko wala ba min ken ko mi da ala to na ti dem ben dia wol ha dingo dem ben dia ala hanaw dem ben dia ko ala dingo nam volontaire réponse tu me le faire wol dia ala mata fo ma iman barakallahu fiik assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh